мөлдір бұлақ, күзгі жапырақ сыбдыр, тұңғиық түнгі аспан, бәрі таныс. Бәрі де болған сияқты. Мен ше? Сен де болғансың. Қатты шаршаған адамдай, тұла бойып делісім, қорқыныш билеп, әлдекімнен жаншыры қашып келем. Білмеймін, кімнен қорықтым, неден шаршадым. Жердің үрейлі гуілі, күрсінген мұхит толқын. Бүкіл тіршілік сол қалпында, бәрін өз көзіммен көргендейм. Бұл жайдан жай сезіле бермейтін мәңгілік әсердің құдіреті. Қауышу. Ел арнада.